Przed mną znajduje się Oppo Find X8 Pro, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz klonować aplikacje. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń, aby wybrać aplikację. Następnie wybierz klonerę aplikacji i kliknij na jedną z aplikacji, którą chcesz sklonować. Wybierz szary przełącznik obok Utwórz aplikację, klonuj i poczekaj. Następnie dostosuj te dwie opcje. Możesz zmienić nazwę swojej sklonowanej aplikacji tak jak chcesz, a następnie kliknij Zapisz. I na koniec stuknij w uruchomienie, aby otworzyć i wybrać jedną z dostępnych opcji. Aby całkowicie usunąć sklonowaną aplikację, musisz kliknąć na niebieski sweter obok niej i wybrać Usuń w oknie pop-up. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj. Na razie.